Yn golwg gynta ni ar y ddau dîm yma. Dau dîm wedi ennill I gemau cynta. O, mae honna di mynd tu ôl yr amddiffynwr ac mae'r bêl yn cael ei rhoi yng nghefn yr hwyd gan Jones. A mae rai deud mae'r ymwelwyr yn heddiannol ar y blaen o gol I ddim. Wel, mae'n eich ddysgu'n sydyn yn y gêm yma ac ar y lefel yma. Mae Lichfield rhy sgwar. Mi dyla fo weld yr ediad wedyn Sam Jones o'n gwmpas o. Dwi'n licio'r ffordd mae Sam Jones yn agor I gorff. Mae o'n agor I gorff I agor y gol, I agor y gornel bell yna ac yn just pasio I fewn. Dwi'n mynd am pwer, mae'n mynd am cywirdeb a pigo I ornol. Ail gol mewn 2 gêm I Sam Jones, fe sgoriodd o wythnos diwetha hefyd. Pêl dda mewn gan Rhys! O, na chi gol gampus. Ail gol y gêm I Jones a wedi cael ei creu gan 2 bas gampus ac mae'r ymwelwyr ar y blaen o 2 ddim. Edrych lle mae Jones yn sefyll. Mae yn y corridor ansicwydd. Mae honna mwy perffaith na dwi rioed I weld. Mae'r pŵer ar y croesiad, canolbwyntio ar y cyffyrddiad. Mae'n cael y cysylltiad cywir a eto mae'n pasio I fewn i'r gol. Mae'r ymysodwr llawn hyder. Dyn nhw'n methu cadw'r bêl na dyn, Aberystwyth. Dyn nhw'n methu cadw'r bêl. Sam Jones eto allan at Evans. A mae o'n dod fwy mewn i'r gêm. Croesiad da, mae'r gol yn aros. A dyna'r hat-tric. Gol wythnos diwetha. Tair mewn 33 munud wythnos yma. Ac mae gan I reolwr o bob reswm fel fo I ddathlu. Mae'n dair I ddim yn barod. Does a ddim cryfdar fel hyder. A dyna gyda'r dyn yma. Y croesiad, gwych gan Elliot, mae'n jyst cael hanner llath. Ond yr amseriad eto gan Jones, mae o'n cyrraedd pan mae'r bêl yn cyrraedd. Dwi'n mynd cyrraedd cyn, fes yr amddiffynwr na. Mae'n cyrraedd pan mae'r bêl yn cyrraedd. Mae hynna yn berffaith a mae hynna yn glinigol. No te, edge I gymryd y gic. A mae o'n codi fus ac fel petai o'n deud, rhaid I wneud rhywbeth o hon. Mae'n un dda! Mae'n cael ei harbed yn gampus, yn gwbl gampus ar y llinell. A mae'r bediad, hyn ydi gryfdar o. Stopio Peli sy'n agos, just yn adweithio. Yn eitha rhagweld y bel mynd ar ei draws o, rhyw eiliad cyn pawb arall. A mae'n arbediad campus. Owen, Bicker, nawr te mae gan y capten le I edrych. Mae'n gweld Evans, dyma lle mae Evans yn hoffi bod. Mae'r bêl di gwiro, oedd hi'n greulon, oedd hi ar yr eilydd Peri. Ond Evans fydd yn ei hawlio, oedd hi'n mynd am y gol. Ac ar ôl awgrym o adferiad gan Aber, mae pethau di mynd o ddrwg I waith, mae'n beder I ddim yr ymwelwyr. Digon o le, lawr yr asgell lle yma. Elliot Evans, diolch isio llawer o ail gyfa I gymryd yr ergyd arn agos. Dwi'n meddwl mae'r golwr yn mynd I neu arbediad a rwy'n mae o tu ôl i'r ergyd cyntaf, ond mae'r gwiriad yn just rhoi sioc iddo fo. Fe wnaeth symud digon sydyn yn y diwedd, ond Elliot Evans wneud hawlio. Well, Sam, I think we can safely say that was the Sam Jones show, particularly in the first half there. You must be delighted. Yeah, really happy. You know, it's been target of mine to get more goals this season. Playing a lot more forward. To be fair, this last 2, the second 2 couldn't really miss. It was on the money, so yeah, happy. Sam, wedi bod fel na reit trwy'r tymor, dath e mewn at y clwb tu yn Nadolig a yn syth gath impact mawr. Heddi fi'n credu oedd yn heiddiannol bod wedi cael hat-tric a perfformiad arbennig o dda yn gyffredinol. Oedd yn cloi lawr defenders, oedd yn absolute nightmare I wario yn erbyn. So, mae'n heiddi pob glwr, mae agwedd wedi bod yn first class. I just told them in the dressing room at the end of the game, I think the honeymoon period is over. I think they've gone in through pre-season and games of winning games, etc. And just up against clinical finishing. And I changed things I had to because certain players didn't perform. And we've seen second half the way they can perform. So I'm not going to turn around and say we got turned over because we did first half. However, we can play as we've shown second half, but we need to do it from the start. O'n i'n frustrated iawn, gweitha'r sort of 4-0 win. Fi'n credu oedd elfen o'r gêm, dylen ni bod lot yn well ynddo fe. A fwy consistent, I fod yn onest. O'n i ddim yn hapus ail hanner, y ffordd o'n i wedi wario. Fi'n credu perfformiad yn gofyn am pob wythnos. A'r ail hanner, oedd safonau ni ddim cystal. Os ni moyn neud rhywbeth yn y cyngor yma, ni moyn i'r cyngor yma I wella, mae rhaid I ni wneud pethau'n well. A just peidio mynd ymlaen trwy'r amser a bwrw'r bêl ymlaen. Mae rhaid I cadw fe cadw meddiant am sbeliau hir. A na'r rhan nesaf mae rhaid I ni wneud fel tîm neu grŵp o chwaraewyr mwyn gwella.